Tini ni o nomination rwthani bobo hai eba kwplai ni uansukmung tamo tong? Belai khe hambai. 2021 ADC election, aphuru chini 21 Notun Bazar Malbasa, are sorry, 25 Notun Bazar Malbasa constituency o chini aphuru bo prarthi tongmani. Kintu bibhinno karone 2021 ni result aswk hamliya. Kintu taklai 2026 obo 25 Notun Bazar Malbasa ADC ni constituency ni chini IPFT ni party ni wngwi candidate chini belai sikla, tamo hin youth, energetic, belai kheno kwsrang, belai kheno, tamo hin jatiyobadi, tamo hin regional minded, chini Pranab Tripura, bono chwng chini party ni wngwi taklai candidate khlaikha. Abo khaio, tini nomination submission tabuk khaina thang tongo. Hajar hajar public boni support o phailaijak, misil khlailaio. So, result kaham no chwng expectation khlaio. So, aboni bagwi Korbuk ni chini joto lukurokno ang bwskangni 12 tarik April ni election o chini IPFT ni prarthi bono oro Korbuk ni hoite kwplai khlai rohorwi ADC ni council ni sodosyo swnamnani bagwi ang oro Korbuk ni joto chini rangchakni voters rokno ang kobokmung narwgo party IPFT Central Committee ni wngwi.